Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja añárar zatir muúntu ar Rohingya koumor muúntu kissú hotá hoitó mone hoódde. Óito fare kissú ferecani óibo kissú manúic, ar kissú manúic sóiyi de yían buzí faribó, ar kissú manúic oinno dhoilla báfibo. Dec bidecor mazé asé de añárar Rohingya koum ókkol beci ocánti. Ocánti de ocánti, ze ze decót asé, e decor mazé hás gorí fottí eggúa Rohingya koume afsús zahir gorér Bangladecólla. Bangladecólla hoilé Bangladecór muhajir kemot añárar Rohingya koum ókkol e zóror dinor mazé haindá báñgi duniyaittú fúrai zargói. Ar Bangladecór gramor mazé Backáli, Sokoriya, ikká ikká mazé faní ban óiyoré beci manúic luksán ói giyé goi. Yíanolla hás gorí fottí eggúa Rohingyaye ferecani zahir goré. Endilla fottí ek bosór, fottí ek thaimor mazé hámaká ekkán na ekkán, ekkán na ekkán endilla ká ói aiyér Bangladecót. Ar Bangladecót asé de Rohingya muhajir buli hoó, geramor manúic buli hoó, beggúnoré endilla kiyólla? Keén ede? Dec yían toó beci musolmani decór bútore age musolmanolla abas uçé fottí ekkán decóttun, decór age e Bangladecór bukorottún abas uçé fottí ekkán musolman decólla. Endilla ekkán bála decót fottí ek bosóror mazé Allar ki rahámot, Allar ki kuduroti, endilla kiyólla? Endilla hoi, hár uggúa Rohingya koume, hár ekkán decór maincé afsús zahir goré. Dahá zar de. Bangladecór pablik, estániyo geramor manúic tuáne mariyóre, zóre, faní ban zehón óiye, añárar Bangladecór dhoóñr dhoóñr nami dami maincé, fodánmontiri ókkole, decór hókumot ókkole kessú modot ógaira, sáaijjo modot taráre goijjé. Zan giyói de zanor bodola honó di no fare. Háiloi ocóhái boni boóri ítarare kessú kessú diyé. Tóile añára Rohingya koumor hálot tor ikká, tarár decór maincóre zeddúr diya faiyé, eddúr diyé, macállah, zeddúr óiye, eddúr cúkuriya. Añára Rohingya koumor ekkán hálotore onora kessú buzí farónni? Añára Rohingya koumottún no baf nái, no maa nái, no egana guccí nái, no aijja faijja nái. Matár uottú sáya dóiya kiyé nái. Añára Rohingya koumor matár uottú sáya dóiya, sára dóiya Allah taala tulí félaiyé. Kiyólla? Añára Rohingya koumor kessú hádof loi, añára Rohingya koumor hásilot kessú loi. Onorattú duk lagibó holla. Duk nuainno, mogor hotágin hazor hotá hoidde yíanor mazé kessú buzíle hazor hotá bonibó, no buzíle hazor hotá no bonibó. Kiyólla añárar koumor hodin hásilot loiyóre, adot hásilot loiyóre, añára engorí duk faidde. Haindár hásat gór bañdí, ettóranik ekkán zagar mazé táa forer, bosót gorá forer. Yían mazé fuar bou, yían mazé óri, yían mazé ór, yían mazé nonon, yían mazé diyór, endilla gorí fori táa forer. Añára endilla laikká manúic né. Hás gorí onorá hoiyó sai. Añára Rohingya koum endilla laikká manúic né? Añára laikká noó. Hás gorí añárar decór mazé, añára Rohingya koum, añárar decór mazé fua 10cúa asé, háñttuá asé, fañssúa asé. Fuar bou fua gúm zaibou de, íinor áñçar hóbor uddá nofá. Áñçar hóbor, zogge táibar hóbor faibou, áñçar hóbor uddá óuroríye nofá, diyorainde nofá, báicurainde nofá. Añárar decót añára endilla uggúa fobittoró, córmida, ijjot gorí de endilla uggúa Rohingya koum. Aziya endilla kiyólla ói? Ehónor zobanar mazé endilla kiyólla ói? Añárar kessú hásilot kóraf óne, añára edin nirjaton, zulumor mazé añára cíkar óiyi. Añára só, añára Rohingya koumor maiyafuain, hábes fuain, hábes maiyafuain, 53 zon uggúa meçir tola ói giyói de, kintu tin zon no hozon faiyé de, añí hoddé fúinni de. Beggún faiyé de, yián no fúinni. Tóile aró házar házar, cót cót gura fuain, cót cót manúic, ína meçir tole táki giyói. Aziya ho bosór óiye, uin no hoóir. Ziín niki furan aiccé, yar age aiccé, háito no fai, loito no fai, ítarar hotá no hoóir. Kiyólla ítararé háito no fai, loito no fai, kiyólla hoóidde, íin uggúa Rohingya koum, añárar zati. Ítaralla bóli añára Rohingya koume hoddúrot tolat giyé hoilé, hoddúr ijjot foiccé hoilé, tarár ek ek hodin hotá loiyóre hoibar moton nái. Musuni Noyapara rejistar kempottún ekkán bidiyo bairal óiye, onorá fúinno né hoó zani, añí fúinni. Ítara 35 bosór, 45 bosór óiye, en hoiyóre, añára dec no siní, añára Arkan no siní, añárar maa baf accíl de hoddé fúnir de, añára éçe keén goittám, añára Bangladecót. En hoiyóre bidiyo ziyán tuille, yiánor mazé Bangladecór kissú kissú estániyo ókkole bout dhoilla dhoilla háilaith gorí gorí bidiyo ókkol banai banai sosiyal midiyar mazé tuler. Tóile íin fúnile honó gom lagedde noó yián. Íin fúniyóre gom no lagedde tolla, aziya e hotágan hoiyí de, furan ziín aiccé, íin, íinor hotá no hoó, noiya ziín aiccé, íinor halotoré aziya ho bosór óiye só, aziya 10 bosór. Añáráttu 10 bosór Bangladecór zobinor mazé e gura gura haindá haçi haçi bacá mari táa foijjé. Ar zonor hók hái, ar zonor modot hái. Añára zehón foran basaibálla, iman basaibálla, ijjot basaibálla, maa boinaindor Bangladecór mazé ijorot óiyi, Musolman rastro de tolla añáráre sára diyé, añáráre gór diyé, zaga diyé, táibolla baade añára rizikor bebosta goijjé Bangladece, duñri fare, áñçi fare, zai fare. Añára éçe añárar maa boinaindóre hefazotot rakí, añára zodi fottí uggúa nojuwan ókkol, fottí uggúa fua bura ókkol decólla zodi fikir goittám, decólla zodi hái maritám, añáráttu meçir tola óiyore mara no foittó. Añáráttun aziya ar zonor kotol háiyore mora no foittó. Añárar bútor añárar ekkán hásilot, iye ekkán hóraf óiye de tolla, añára engorí 10 bosór foijjonto inde faáror haindát, faáror tolat añárattú táki zagói. Oinno oinno decór mazé musolmanor maiyafuain ókkol mujahed nái niki? Asé. Oinno oinno decór maiyafuain ókkol ódo Yahudi loi larái no goré niki? Tarár bodola tará lodde. Tarár uore nirjaton, rep soille de tolla, Tarár bodola tará lodde. Tóile añárar maa boinain diyó ódode índilla nijjaton, zulum, rep háiye de no ni? Añára jinosaid háiye no ni? Añárar maa boinain, nojuwan maa boinain, ítara kiyólla átiyar loi no faittó? Moloi ókkol, añárar Rohingya koumor moloi ókkolor dolil ke índilla óito? Maiyafuain morotfuain ek cámil óiyoré, zar zar izzote tete, átiyar hañdót loiyoré, Yuhúdir loi mukabela goríbolla zodi añára zodi fosínda hottú loi zodi tíaitam bóli, etodine 10 bosóre añárar Arkanor omatá zaigói faittám. Ki? Beggún zodi ek torof óiyoré, beggún zodi ek solluk óiyoré, ya añára fathi forók gorír, RSO, Islami Mahaz, Nobi Song group, Munna group, Halamiya group, Dolamiya group, añára forók gorír, ín beggún Bangladecór bútore. Bangladecór muhajir kemor mazé forók gorí di. Bangladecór muhajir kemor mazé fafiyan gorí diya. E fafiyane añára beggún meçir tole zaigói. Nahók. Tá añára zodi en gorí zodi índilla forók gorí gorí beggún zodi meçir tole zaigói de zodi óile, keén óibo? Ar Arkan dec iyan kiyólla lager? Añára zodi índilla no zai, meçir tole no zaiyóre, Arkanor mazé zibá yá ham gorér, Arkanor mazé zibá mujahed dahá zar, añára zodi beggún zodi íbar fúañti sáat di, íbar fúañti zodi íbar matá hál loiyóre Arkanor mazé tíaitam bóli, Arkanor mazé zibá yá ham gorér, íbar eddur himmot, íbar eddur sáhos, íbar eddur siyasot, íbar eddur naingari, íbar eddur tahot Allaye añára Rohingya koumor bútore ar honikiyór átot no de. Arkanor Rohingyar hók loi faille, Arkanor bútore zibá niki mujahed asé, íbaye be loi faribó de bodola. Kiyólla hoilé, íbaye loi faribó de, íba aziya só, añára muhajir bonni de 10 bosór, íbattún 12 bosór óiye murar bútore. Siyasot naingari íbar kucíc 2 bosór giyói. Fourteen. Arkanor zobinor mazé keliyar open óiye de 10 bosór sole. Tóile 10 bosór sole de éçe bútore añárar bái aní inuddúa, ziíne ehón dhoóñr dhoóñr komandar boinné, dhoóñr dhoóñr zimmadar boinné Arkanor zobinot, iín ettottor ettottor accíl diya. Arkanor zobinor mazé ettottor accíl diya. Allah taala taráre eén córilor mazé bol diyé, tarár gama cúndor diyé, ar tarár gama rong diyé, tarár siyára mazé nur diyé. Hoçé bútore? Murar bútore. Ar zodi tará zodi Arkanor mazé zodi e Rohingya koumor hókkor bodola zodi loi no faille, tarár gamar rot bol cúndor, tarár siyára mazé nur, iín hone kessú no dito. Ítara siyárattú oinno dhoilla báci aito. Ziín niki Bangladecór mazé endilla dol forók gorór, dol bec kom gorór, parti bec kom gorór, ítara siyára loi, ítara siyára loiyóre onora uggúa kiyal gorí. Kiyólla, onora zodi kiyal goillé hoi faribá de, murar bútore ziín asé, iín uggúa mone goró Dubai, Saudi Arob zaiyóre thánda mazé, esir batacor mazé, rumor mazé boi táki táki ofisor ham gorédde endilla tal. Iín Allar kuduroti. Allar kuduroti cúndor taráre diyé. Allar kudurotir muhábbot taráre diyé. Taráre zentú sa, entú ador lage, zentú sa, entú gom lage, siyára sailé siyára gom lage, tarár fundor mangula sailé fundor mangula gom lage. Zentú sa, Allah taala tarár uore muhábbot, ador, muhábbot, beggún tarár uore félai diba, félai diye fán goríyore endilla gorí ador lage. Toi endilla uggúa mujahétore, hókkorore soledde mujahétore onora ki goror? Dhoilla bodhoilla tuhumuk ókkol dor. Ar tuhumuk ókkol ín dileyó e Rohingya koumor mujahét, Last orottor zibá niki dahá zar Arkanor zobinot, ibáre tuáñra óñçai no faribá, ar ibáre hótom gorí no faribá. Tuáñra hodún maincé hoóde fúinni, añí boóut zone añáre ducmon onnán tháro. Ruáingga koumor bútore añí ekkána bicí, kessú maincór bicí ducmon. Kiyólla? Añár abas indila de tolla, añár abas mormoijja de tolla, añí beggúnolla ducmon. Ducmon óile añí maincólla ducmon óile, bondalla ducmon óile añí kessú no báfi. Añí Allalla ducmon no óile, no óile óiye. Añí ziyán hoiyúm, yían hók goróre Allar waste hoiyúm. Ziyán dahái diyúm, yían Allar waste dahái diyúm. Onora anóle só, kessú kessú maincé hoóde, Alikinor bani zimmadar, ó eke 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 hoyeggúa hótom gorí felaiyé noni. Saudi Arobor mazé Abu Hasan Háidorire gólai aijjí. Yíantu aiyóre Abu Ammar Jununire Hafizullah, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief, Rohingya koumor leader, íbare gólai aijjí Bangladecót. Yar bade zaiyóre íbar kessú kessú ódode mata hátor zimmadar ókkol endilla bout dilla óiye de, yían asé, endilla óiyore kessú maincé hoó. Mogor onora ziín niki montoibbo goró, iín aibno goijjó, añárar decót ekkán burá buríye bosón hoó, ek bole rari loi no baijjó, ek bole moloi loi no baijjó. Rarir beçiyain tinzon zodi dol óile, ítara sodona goríbo de, ar hodún beçain asé de, ítara sodona goríbo. Moloi ókkole tinzon dol óile, ar hodún gom gom, bála bála, adot kaida, Rosulor torika, nobir torika mane de, endilla moloi ókkolor gibot goríbo. Hodún moloi ókkol. Tóile endilla etolla ítarattún basi tákte hoó de. Te yá yó rarir beçiyaindor mocuwara nán onorar íba sole. Hotá buzí faijjó né? Éçe bútore rari hontara bonibo, beça ola hontara bonibo, onora faisala goille hoi fariba. Añáttu tohón yían báñgiyore hoó no foribo. Yían olla buli hoóidde onora honó ekkán tuddua. Iín ziín niki zikká ijjó ikká asé. Mogor táileyó ze ziyót asé, yían mazé bicí cúndor asé. Bicí cúndor asé de kiyólla, Abu Hasan Háidori yó óde Saudi Arabor zobinor mazé óde ziyót asé, yían mazé Allaye bála rakók, bála asé. Abu Ammar Jununi yó ze decót asé, e decór mazé óde Allaye bála rakók. Zen niki honó kiyá hótom gorí no fare. Onora bout zone bout dhila gorí torika loiyóre ítarare hótom goríbolla saila, mohor hótom gorí no fare. Asé duniyar basi. Onorattú yián safor de, añára de hótom goríbolla saiyí, añára de hótom gorí no faillám. Men gujja ziín asé, iínolla de sefti neeli giyói. Saudi Arabor íba yó seftir mazé asé, Allar rahámot. Bangladecót ziín niki asé, iín ó seftir mazé asé. Onora zodi eçé zodi baáre tákito, dóilla bodóilla hórkot loiyóre, mani hótom goríbolla kucíc goittá, ar no hótom ói zaito. Yá hótom gorí no faro. Yíanolla onora yían zodi buzí faille, ar kessú hoó no faro nattún, beggún milaiyóre hotáre muda mazi de ekkán. Zibá niki hótom goríbolla saila, íba hótom gorí no faro. Acá gorí de beggúne video yían saiyóre asól ar de nokolore forok goríba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.